biyag nadagsen unay kararwa ganang negaktimek nga umawawag sumreka iti inana tuy biyag itaton mo ken kao apo dapat check unay bilin mo sikat ng isalakan basbasul ko ken kaginanap apo impondo ken Jesus daytoy kararwa yakon layagan tao tibiyag jaya dawel ataaw umay tibagyo ken Jesus jakmaan ano anyan anak pategen ti inana iti babaen ti takyag na awan bagyo amakasingsinga natalgen punduan ti inana umay kaitan iti mangisalaka